Daim video ntawm no kuv yuav los mus tham txog stroke. Stroke no mas nws yog ib qho medical emergency lossis thaum lub sij hawm yus muaj qhov mob no lawm tsim nyog yuav tsum tau mus rau tom hoos mom mus kuaj mus kho kom sai li sai tau. Stroke no yog thaum peb muab los tham rau lus Hmoob no ces txhais tau hais tias thaum yus cov roj ntsha nws ntws mus yug tsis tau yus lub hlwb zoo lawm no na. Mas thaum zoo li no no ces yuav ua tau rau cov paj hlwb nws tuag zuj zus tuaj. Mas ua li cas thiaj li tseem ceeb thiab yog vim rau qhov tias yus lub hlwb no mas nws tswj txhua yam nyob rau yus lub nrog cev. Yus tej tes tej taw tej taub hau qhov muag qhov ncauj yuav txav li cas los yeej vim yog muaj lub hlwb xa xov mus, yus lub nrog cev thiaj li ua hauj lwm. Mas thaum yus lub hlwb nws tuag zuj zus tuaj lawm no ces yus lub nrog cev yuav tsis ua hauj lwm lawm thiab no na. Mas yog li no thiaj li tsim nyog los mus kawm txog stroke es yuav los mus tiv thaiv yus tus kheej li cas thiab tsis tas li ntawd thaum yus muaj qhov kab mob no lawm yus yuav los mus txhim kho li cas. Lub hlwb no mas nws yog ib lub cuab yeej nyob rau yus lub nrog cev uas tseem ceeb kawg nkaus na, mas nws yeej muaj sib cais ua ib phab ib pawg no, ib qho twg nws kuj ua ib qho hauj lwm sib txawv thiab, tab sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws yus lub hlwb yog lub tswj yus lub nrog cev tag nrho. Ces nws kuj muaj cov hlab cov leeg uas xa ntshav los mus yug rau yus cov paj hlwb thoob plaws li no. Mas muaj ob hom stroke na, hom ib lus Meskas muaj hu li ischemia stroke. Hom no no mas yog thaum yus cov hlab ntsha nyob rau saum yus hlwb txhub lawm es roj ntsha ntws tsis tau mus rau qhov chaw ntawd lawm no na yog. Ho qhov ob no mas yog thaum cov hlab ntsha nyob rau saum yus hlwb tawg, ces roj ntsha phwj tuaj ces ntws tsis tau mus rau lwm qhov chaw lawm no na. Mas hom thib ib uas yog hom ischemia stroke no mas yog hom uas tib neeg feem coob muaj stroke no ces yog li no no na. Ho hom thib ob uas hemorrhagic stroke uas roj ntsha hlab ntsha tawg rau saum hlwb no mas yog muaj tsawg tab sis mas qhov no yog qhov uas phom sij tshaj. Cov xwm txheej twg thiaj li yog cov uas los mus tsim tau qhov mob stroke no na? Mas ntshav siab, ntshav qab zib thiab hau luam yeeb na. Peb hom no no mas yog peb qho uas nws yuav los mus ua tau rau yus cov hlab thiab cov leeg puas ntsoog. Ces thaum puas ntsoog tuaj no ces yus lub nrog cev yuav los mus txhim kho thiab los mus puab rau no ces tej thaum nws ua rau cov khaub puab loj zuj zus loj zuj zus tuaj ces thiaj los mus txhub tau cov hlab thiab cov leeg. Qhov tom ntej no ces yog ntshav muaj roj yom, yog hais tias yus lub nrog cev muaj roj ntau dhau lawm no ces cov roj no nws los mus zoo li tej khib nyiab los mus khub thiab los mus txhub rau yus tej hlab tej leeg. Ib qho mob uas nws ua tau rau stroke thiab no ces yog atrial fibrillation lossis thaum yus lub plawv nws dhia tsis tiaj tus lawm no na yog. Ces thaum zoo li no no ces ua tau rau ntshav khov rau hauv yus lub plawv thiab ces thaum cov thooj ntshav khov no raug zuaj los mus rau saum yus lub hlwb ces thiaj los mus txhub rau saud ces thiaj li ua tau rau muaj stroke. Dhau li no lawm no ces thaum yus lub nrog cev muaj rog ntau ntau lossis obesity no na, thaum zoo li no no ces nws muaj ntau ntau hom mob ib qho ntxiv ib qho tuaj no ces thiaj li ua tau mus txog rau stroke. Yog hais tias koj muaj ib tug tib neeg nyob rau hauv koj tsev neeg es kuj tau muaj stroke lawm thiab no ces koj qhov percent uas muaj stroke no ces kuj siab zog tuaj no na, lawv yog genetic no yog. Nws yog ib qho tseem ceeb uas yuav tsum tau los mus kawm thiab los mus nco txog cov cwj pwm mob stroke no, vim rau qhov hais tias thaum yus paub sai no ces yus yuav los mus pab thiab los mus cawm tau tus tib neeg no lub neej thiab nws txoj sia. Mas yog li no lus Meskas thiaj li muaj ib qho acronym lossis ib sob lus uas sau li FAST no na, es kom yus nco txog cov cwj pwm mob stroke no na. Mas raws li nej pom ntawm ko, F no ces yog facial drooping lossis ib sab ntsej muag ua hauj lwm tsis zoo thiab loog loog tuaj lawm. Thaum no nej hais kom tus tib neeg ntawd nws luag no ces nws lub ntsej muag yuav tsis xwm yeem lawm. A no ces yog rau arm weakness, nws ib txhais npab yuav tsis muaj zog tuaj lawm. Thaum lub sij hawm no koj hais kom nws tsa nws ob txhais npab ces ib txhais yuav tog zuj zus tuaj lossis nws yuav tsa tsis tau lawm. S no ces yog speech difficulty, nws yuav hais lus nyuaj heev thiab zoo li nws dov nplaig lawm xwb. Thaum zoo li no koj hais kom nws hais nws lub npe ces nws yeej hais tsis tshua meej lawm. Ces tus T no ces nws yog rau time lossis lub sij hawm. Thaum koj pom hais tias nws muaj cov cwj pwm mob li saum toj no lawm no ces tsim nyog koj hu rau 911 lub sij hawm ntawd. Lwm hom cwj pwm mob uas nws kuj muaj tau thiab no ces xws li mob taub hau, kiv taub hau, dias taub hau los mus rau ib ce loog loog tsis meej pem lossis qhov muag pom kev tsis zoo lawm. Yuav ua li cas thiaj li paub tias mob stroke? Mas qhov kev soj ntsuam txog mob stroke no no mas qhov thib ib twb yog cov cwj pwm mob ntawm tus tib neeg yog. Qhov thib ob no ces yuav tau los mus xoo fais fab, thaij fais fab rau saum yus lub hlwb es thiaj li paub tias puas yog hlab ntsha txhaws los yog hlab ntsha tawg. Dhau li ntawd lawm yuav tau tso ntshav mus kuaj thiab es thiaj li seb puas pom tej yam kab mob lwm yam los mus cuam tshuam txog rau saum yus lub hlwb. Dhau li ntawd lawm no ces tseem tshuav qhov los mus kuaj yus lub plawv seb lub plawv ua hauj lwm thiab dhia zoo li cas lawm es puas yog tim lub plawv thiaj li ua tau rau yus muaj stroke saum hlwb. Tsis tas li ntawd xwb, tshuav qhov cerebral angiography, qhov no no ces yuav tso ib co kob xim los mus rau hauv yus cov roj ntsha es ntws mus rau saum yus lub hlwb es mam li thaij duab thiaj li paub tias txoj hlab txoj leeg twg yog txoj txhaws no na. Yog thaum muaj mob stroke lawm nws kuj yuav muaj cov mob loj thiab mob laug tuaj thiab, xws li ib sab ntawm yus lub nrog cev yuav ua hauj lwm tsis zoo vim rau qhov hais tias nws tsis muaj zog lawm. Yus txoj kev hais lus, lub ncauj lo lus los yuav tsis meej li qub lawm. Txoj kev yus noj thiab nqos zaub mov los nws yuav daig daig thiab tsis zoo li yav tas los lawm. Ntawm yus lub hlwb no ces muaj tej thaum yus yuav tsis tshua meej pem, ho yus txoj kev cim xeeb no ces zoo li yuav phem zuj zus tuaj. Hais txog ntawm txoj kev xav no ces tej thaum yus yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev txhawj xeeb. Tsis tas li ntawd xwb, txoj kev chim thiab npau taws ces ua rau yus chim chim thiab npau npau taws heev. Dhau li ntawd lawm ib co tib neeg kuj hnov mob qhov ub qhov no tuaj tsis xws zoo li yav tas los lawm. Txoj kev yuav los kho qhov mob stroke no no mas seb nws yog tim qhov twg tiag tiag. Yog hais tias hlab ntsha txhaws rau saum yus lub hlwb lawm no ces es yeej kuaj pom meej meej tsis pub dhau li 4 xuab moos tom qab yus muaj cov cwj pwm mob no ces muaj ib qho tshuaj lawv muaj hu li TPA no na. Qhov no no ces yog los mus ntaus qhov ntshav khov thiab los ua kom cov ntshav khov ntawd nws yaj es kom lub hlwb thiaj li tau cov roj ntsha li qub. Ho yog hais tias dhau 4 xuab moos lossis qhov hlab ntsha khov ntawd los mus rau ib txoj hlab ntsha loj lawm no ces lawv muaj qhov hu li mechanical thrombectomy no na. Qhov no yog cev ib txoj xais los mus rau saum yus lub hlwb es los mus nqus qhov ntshav khov ntawd pov tseg no na. Ho yog hais tias qhov mob stroke yog hemorrhagic stroke lossis hlab ntsha tawg saum hlwb lawm no ces qhov no mas kho txawv lawm yog lawv tau phais yus lub taub hau es mus rau hauv yus lub hlwb es los mus kho txoj hlab ntsha nws tawg ntawd. Mas thaum kho tau tus tib neeg no tu lawm no ces feem ntau nws lub nrog cev yuav ua hauj lwm tsis zoo li qub lawm, ces tus tib neeg no nws thiaj li yuav tau mus ua rehab lossis los mus kawm rov qab siv nws lub nrog cev, xws li taug kev, hais lus, noj mov tej no lawv thiaj li muaj li speech los physical occupational therapy no na. Mas qhov no yog ib qho uas tseem ceeb uas nws los mus koom tes nrog rau kom nws rov qab los mus kawm siv tau nws lub nrog cev kom zoo li zoo tau. Txoj kev yus yuav los mus tiv thaiv yus tus kheej thiab los txo yus qhov percent kom yus tsis txhob muaj mob stroke no ces yog tias yus muaj ntshav siab ntshav qab zib yuav tsum tau los kho qhov mob no. Yuav tsum tau caiv luam yeeb, caiv npias caiv cawv thiab tej yam zaub mov muaj nqaij rog muaj roj ntau ntau. Yuav tsum tau los noj txiv hmab txiv ntoo thiab zaub kom ntau tshaj rau txhua txhua pluas. Tsis tas li ntawd xwb, txoj kev ua exercise ib hnub twg ua 30 nas this, tsib hnub toj ib as thiv twg, qhov no yog ib qho tseem ceeb rau yus txoj kev noj qab haus huv. Hnub no kuv tham txog qhov mob stroke los mus xaus li no, vam thiab cia siab hais tias koj kuj kawm tau ib yam dab tsi nyob rau daim video no. Kuv mam li ntsib nej sawv daws rau lwm daim video.